Ibe tingchua i lungtapenme ne namai ’ncheukeu zingkai hemamai gu Marasam News kedeirei ’nsa Zeme kune pungwang gai de lei. India kedei gu baudipei Prime Minister Narendra Modi ne zinai ’ncheukeu zie kereu sekui ’ntak mai ge kedei kangbung kepela lube tunnel ’mpuiki pe zi ne Pragati Maidan Integrated Transit Corridors Project, New Delhi ge lepat kai de lei. Prime Minister Office, PMO ne marasam pau gai ze aipau Integrated Transit Corridor Project ze Pragati Maidan Redevelopment Project kanggene kateleube project lei ze sa lei. Zai aipau Integrated Transit Corridor Project ze kecharangkang crore 920 Central Government ne fund tewkeube kanggene kateleube ’mpuiki lei ze Prime Minister Office, PMO ne sa lei. Zai aipau kedei kuibung kepelabe ’mpuiki ze tebeitewtat kanruime hangge mâtâtew hungbe nai mâdu kanangbe ga ze tebeitewtat ze bamme hangge pehî misongga ze reikua gai ze anui publicme cities lungge lung ze bamme hangge penui futu ’nsa let kai ra hang aipau ’mpuiki let kai de lei ze Prime Minister Office ne sa lei. Miss Bhutan 2022 henai kum tingkum 2022 kum ge Bhutan kedei gu heguangpui de lei ze haimena ne ’nchâ ze kakelang gaibe pui pe zi ne Tashi Choden Chomba, pa tingkum 23 pui ne Miss Universe 2022 kedeirei deidi pe mik medai ne heguangpui kakelangbe heleume du kakelang ra Bhutan kedei kelei tew ze Miss Universe tingkum 2022 ge kezau kai gu lei ze sa lei. Marasam pau gaime ne sa ze Tashi Choden ze Nagaland kedei gene lungkeu gaibe pui lei zai pa ze Nagaland kedei ge tingkum kechum riâ chingchu gai lei zai pe pui zi ne Kinglen Wangmo, Bhutanese sa regionme lei zai pe peu ne Chombal ze Tibetan Khampame lei ze kecheu lei. Tashi Choden ze heleume kerai kekat ze kanchabe lesbianme lei zai Miss Universe pageant ge Bhutan kelei railangbe tew ze lesbianme ne kezau gai gu de lei ze sa lei. Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze Assam kedei ge heluibaume ne Agnipath scheme tedeu ge sorkari du protest tew ze tu ze chap ze bam ra mak lei ze sa lei. Pelam â ne aipau scheme kangge chagume India sipai tew gutme leine Agniveer ramme tingkum medai India sipai tew lu wang dezai Assam Policeme direct tew ra hang teigut nu lei zai aime Agniveer du Assam Police retirement tew mak tâne tew gu lei ze Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei Agnipath scheme kacheube ze heluibaume rahangme nai heleume hangge India sipai Army, Navy nai Air Force tew ra hang pebau ruge mina kachibe lugutbe scheme akat lei zai aipau Agnipath scheme ze contractual basis ne heluibaume rahangme nai heleume hangge tingkum medai sipai tew ra lugutbe scheme akat de lei. Tingkum 2020 kum ge Tokyo Olympic tezum sube ’ntha ge rangkâng geine kateleube hetu bronze medalist lu gaibe pui pe zi ne Lovlina Borgohain ne danai kakge Family Court Guwahati ge pe napeu Nabanit Goswami nai pa kelak tew rimna ra divorce petition henâu ta ra hangge kai gai lei ze social media ramme ge rapat ze sa ze bambe maruang sam nai kapelingbe sam mak lei ze zinai ’ncheukeu zie kereu sekui ’ntak mai ge Lovlina Borgohain ne pelam rang chichiak kai de lei. Tingkum 24 pui Lovlina Borgohain tezum sube ’ntha ge pe zi tatbe pui ne sa ze pa medau du henâu kahagia gai zat mak ri lei ze sa lei zai pa ’nggiapeu Nabanit Goswami nai pa tingkum 2020 kum Tokyo Olympic suage ’nggia ta rai di lei ze sa lei zai pa ne pe napeu nai pa kelak tew rimna ra divorce petition hetuki ge kiamwangbe sam petition file tew gai leibe ze kapelingbe sam mak lei ze sa lei. Hengeu phailitbe ’ntha ge ’nthachibe peu tingkum 2020 kum Tokyo Olympic ge kechâk kaput ne kateleube tu ngampat kaibe peu Tokyo Olympic gold medalist Neeraj Chopra ne henai kum Kuortane Game 2022 Finland kedei ge hengeu phailitbe ’ntha ge ’ntha ze hengeu phailitbe ’ntha ge 86.69 meter riâ phaihang gai ze gold medal kechâk kaput ne kateleube hetu ngampat kai rai lei ze sa lei. Sam peichi gaibe Zeme Music Association Nagaland ne haimena du lungsangsingbe ne kiam ze wang rabe ’ncheukeu zie 21 dam mai ge Zeme Music Association Nagaland lepat kaibe tariam nai World Music Day kedeirei deidime ne heleu ku nai ’nra ku yibe du ning keru gaibe tingmik ge Zeme Music Association Nagaland ne anui Zeme Nagaland ge bamme leine du kiam gai ze mi tâ kanchukbe sau gai lu ze mi haimena ne aipau tariam ge wang gai ze kezau gai ra kiam gai de lei. Pebâm ze Jalukie Town Square zai aipau tariam ze tinggi kunta 6 gene tatkeu gu lei ze Andrew Disuang, Organizing Secretary, Zeme Music Association. Association Nagaland ne sa lei. Zai aipau tariam kangge anui Zeme leutewchibe band kecham kechambe penui band zi tew ze Corner Light Singers, Eco Periods, Panic Station, The Reels ne leu perimba ibe ramme tilia gai gu lei zai musical piece ze Keriachi Ile Rangkau nai Haisiwang Disuang ne tilia gai gu lei ze sa lei. Zai soloist anui Zeme leutewchibe ge penui zi tat kesang ze bamme ramme ne penui sui ibe tew ze leu ruak ibe tilia gai gu lei ze sa lei zai penui zi rang gai ra de lei. Nggiachile, Ipungwangbe, Itingbamle Hewang, Kichudaule, Reguilule, Hungchile Neume, Kiwabale, Hechituile, Puram Ile, Machingaule, Suipeule Meru, Helibuile Neume, Inteule, Chipeule Neume, Chimile nai Ikudale Neume. Zai Namkiutei, Ikamgong, Bamsile, Puriadi, Pungringbe, Kipeule, Esther Disuang, Kuheube Pame, Ichubui Ilamchame, Paulei, Samzai Ile Ringdi, Suidaule Neume, Hingdagongbe, Agobe, Bamile Pame, Samsam Neume, Nangkamlak Pame nai Kinum Ile Nring ne penui ruak ibe ne heleu tewlia gai gu lei ze sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pie gai zangking gai ni me lei ndu tua de lei.